Lenei taeao e faafeiloai atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, talofa, talofa, talofa lava. Mai le faamatalaga a le Fai Salamo o Tavita e 42 lona fuaiupu 1, “Le Atua e, e faapei ona naunau o le aila i le vaitafe, o lo o faapena ona naunau o lou agaga ia te oe.” Faapena foi lenei taeao le faafeiloaiga ma le faatalofa atu i lenei taeao i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, talofa, talofa lava. Nei taeao o le naunauga o tatou loto ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia, e mafai ona faamanuia mai ai le Atua ia te i tatou. Ou te faafeiloai atu ma ou faatalofa atu i lau usuga le Taitai Aoao o le Galuega, Pastor Willie Papu, faapea foi le faletua ma le nofo-a-alo. Faafeiloai atu foi i le aao tusitusi o le galuega ma le teuoloa, ia ma faletua, e le gata foi lea o le aufaigaluega Matagaluega, Taitai Matagaluega taitasi i le lalolagi atoa, aemaise o le aufaigaluega a le Atua ma o latou faletua, i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faapea atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai atu foi i le tatou galuega aoao i le lalolagi atoa i ona vaega taitasi mai lava i mauga tetele seia paia alo ma fanau. Faafeiloai atu ma faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao. Faafeiloai atu foi i nisi o si o tatou atunuu pele i le lalolagi atoa o faalogologo mai i lou leo i lenei taeao. Ou te faatalofa atu ma ou faafeiloai atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. O le taimi nei, ia, o le pese ua saunia e le aufaipese. O le a ou faia se tatou tatalo. Ieova e lo matou Tama e o i le lagi, o i Atua le viiga ia te oe, o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio, ona o lou alofa ma lou agalelei sa e puipui ma e leoleo mai i matou, lea ua mafai ai ona matou maua lenei aso fou ma lenei taeao fou, alafai mai lou nuu le Alii e, matou faafoi atu lava le viiga ia te oe lo matou Matai. tatalo i lau afio, la sauni lau auauna aua se feau o lenei taeao, ina ia mafai ona tapena ma saunia ai i matou e le gata o galuega lelei uma lava, seia oo lava i le aso e te afio mai ai le Alii e lo matou Matai, faamalosia ai lo matou ola auauna mo lau afio ma lau galuega. Faamanuia mai lau auauna vaivai ma le faatauvaa, faaaogaina o se auupega i ou aao, faailoa ai lou alofa ma lou agalelei. Faamanuia le faafofoga a lou nuu le Alii e, faamagalo mai ona o Iesu ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le feau a le Atua mo i tatou i lenei taeao, maua le tusi faitau le Roma e 12, a o lona fuaiupu e 11 seia oo mai le 12. Aua le faavaivai i le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii, ia olioli le faamoemoe, ia onosai i puapuaga, ia finafinau le tatalo. O upu faamalosi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Roma, ina ia ola i se olaga filiga, ma ia ola i se olaga auauna mo le Atua ma le loto, ia auauna ai i le Alii. Ia olioli le faamoemoe, ia onosai i puapuaga, ia finafinau le tatalo. O upu ia a le Aposetolo o Paulo na tusia ma ave i le Ekalesia o Roma, ina ia ola i se olaga filiga, lototele, ua i ai le faamoemoega, ia maua le onosai, aua e fetaiai ma puapuaga ma faafitauli o lenei olaga. O le autu o le feau, ia filiga ma ia faamalosi lototele e auauna ai i le Atua. Ia filiga ma ia faamalosi le lototele, le loto e auauna ai i le Atua. O lona uiga e tatau ona filiga ma ia malosi le loto e auauna ai i le Atua. Se a le mea e mafua ai ona filiga ma malosi le loto e auauna ai i le Atua? Aisea e tatau ai le filiga ma ia malosi le loto? Vaega muamua o le feau, ina ia mautinoa le faamoemoe e oo i le gataaga. O le mafuaaga lea e mafua ai ona filiga ma malosi le loto, ina ia mautinoa le faamoemoe e oo i le gataaga. O le faamoemoega lea ua uma ona saunia e le Atua mo oe ma au ma i tatou uma, lena faamoemoega ua saunia e le Atua mo oe ma au, ae manaomia e le Atua filiga, auauna ma le loto. Fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, Eperu e 6 fuaiupu e 11, a ua matou mananao tele ina ia outou taitasi ma faaali mai lea lava filiga, ina ia mautinoa le faamoemoe e oo i le gataaga. A ua matou auauna, a ua matou mananao tele ina ia outou taitasi ma faaali mai lea lava filiga. O le manaoga lea o le Aposetolo i le Ekalesia, ina ia naunau e faaali mai le filiga. O le a le mea lea o le filiga? O le naunau, o le loto e tuuina atu i le Atua. O mea uma e tuuina atu i le Atua ma le loto, ina ia mautinoa le faamoemoe. Aua a tatou o masalosalo i le Atua, o lona uiga tatou te le maua le faamoemoe lea. A o le manaoga o le Aposetolo, ina ia tatou filiga, ina ia mautinoa le faamoemoe e oo i le gataaga. O le faamoemoe lea ua uma ona tapena e le Atua mo oe ma au. Ae e te le i alausu i le taeao lenei, ia e mafaufau i lou loto, o a mea uma e tatau ona faia, faia ma le loto o lo o soifua le Atua. E silafia e le Atua mea uma i o tatou loto, aua foi o le loto o le tagata, fai mai le tusi a Ieremia, e faaoleole le loto i nisi taimi. E le o le loto lena e manao le Atua e tatau ona ia te i tatou, a ia ia te i tatou le loto e le matosina gofie i mea o le olaga, o le loto e talitonu ai, e mautinoa ai le faamoemoega lea ua saunia e le Atua mo oe ma au. Roma 12, fuaiupu 12. Ia olioli le faamoemoe, ia onosai i puapuaga, ia finafinau le tatalo. O le manaoga lea o le Atua mo i tatou ia taumafai ai ina ia aoao tatou i le mea lea o le filiga i le Atua ma auauna i le Atua ma le loto atoa, ina ia auauna i le Atua ma le olioli i lena faamoemoega ua uma ona saunia e le Atua mo i tatou, ia onosai le puapuaga. Uso e, le aiga o le Atua, e o lo o faalogologo mai lenei taeao, ia e alu ma lou mautinoa e fai au feau ma au galuega, ia e iloa e i ai puapuaga, e i ai faigata, e fetaiai mai tatou i luga le ala, e i ai puapuaga e aafia ai. A lea e fai mai le faamatalaga a le Tusi a Efeso e 6, leaga tatou te le tau ma tagata, a o alii sili ma faipule ma alii o le pogisa, po o alii o le pouliuli, tatou te fetaiai ai. Lea la e fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, ia olioli le faamoemoe, ia onosai i puapuaga, ia finafinau le tatalo. O le ki lea o mea uma e manao le Atua e tatau ona e soifua ai ma e ola ai ma e maua ai le faamoemoega lea e tulimatai ai lau vaavaai ma lau vaai. Tatalo i le Atua. Toaga e tatalo i le Atua. O mea uma tatou te taumafai e fai lenei taeao, tuu muamua i luma o le Atua lau tatalo ma lau tatalo, ina ia mafai ona fesoasoani mai le Agaga o le Atua i lenei aso, ma lau polokalame ma lau polokalame o le a fuafuaina mo lenei aso, aua a seanoa ma le Atua, e fai vavale lava mea uma tatou te faia, pe a seanoa ma le Atua. A o le manaoga lena o le Atua, ia tatou olioli. Lea fai mai le Filipi e 4, fuaiupu e 4, ia outou olioli i le Alii, aua le le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli i le Alii. O le taua, faia mea ma le fiafia, aua le faia le mea ma le faauu. Aua tatou te galulue i le galuega a le Atua, fai ma le le fiafia. A o le manaoga o le Atua, o mea uma tatou te faia mo le Atua, faia ia viia ai le Atua i mea tatou te faia, faia ma le fiafia le finagalo o le Atua, ona tatou i ai lea i lena faamoemoega ua uma ona saunia e le Atua. Eperu 10 fuaiupu 23, ina ia taofi mau i le faamoemoe ua tatou tautino atu ma le le felafolafoai, aua e faamaoni o Ia ua folafola mai. Ina ia taofi mau, lona uiga e manaomia le mau o lau taofi. E i ai isi e taofi, taofi lava faamamulu. E i ai isi tagata e taofi, taofi lava faamamulu. A o le manaoga o le upu a le Atua mo oe ma au i lenei taeao, ina ia taofi mau ia i le faamoemoe ua tatou tautino atu ma le lē fefoifoiai, aua e faamaoni o Ia ua folafola mai. E leaga le mea lea o le fefoifoiai. O le tagata foi lea e alu i luma sau i tua, alu i autafa, alu i lea itu, alu i lea itu. E le lelei le tagata e fefoifoiai, lea e fai mai le faamatalaga a le Aposetolo, aua ma le fefoifoiai, aua e faamaoni o Ia ua folafola mai. O le fautuaga mo oe ma au, afai o e auauna i le Atua ma Lana galuega, fai le mea sili mo le Atua, e te auauna ma le loto fiafia ma le le filiga, te le ola i se olaga fefoifoiai. A o le manatu o le Atua, ia e auauna i le Atua ma le loto, aua ma le fefoifoiai. O le vaega e lua o le feau, ina ia auauna i le Atua ma le loto atoa. O le vaega lua o le feau, ina ia auauna i le Atua ma le loto atoa. O lona uiga, e le na o se tamai loto foi lea, aua e i ai taimi e le atoatoa ai lo tatou auaunaga mo le Atua. E te faia se mea e te le o faia ma le fiafia, e le o atoatoa i ai lou loto i se mea e te faia. A o le vaega lua o le feau, ina ia auauna i le Atua ma le loto atoa. Fai mai lea o le faamatalaga Kolose 3:23, 24, o mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, le loto e fai ai. O a mea e te faia, fai ma le loto. Aisea le mea e fai ai ma le loto? Auā ua outou iloa e maua e outou mai le Alii, o le taui, o le tofi lea, auā ua auauna outou i le Alii o Keriso. O mea uma a tatou te faia, faia ma le loto, peiseai ua faia e le Alii, ae le o le tagata. E i ai taimi tatou te faia ai se mea pe a i ai le tagata. E i ai se taimi tatou te faia ai se mea pe a vaai mai nisi. Faia mea e viia ai le tagata, a ua le faia mea ina ia viia ai le Atua. Lea fai mai le faamatalaga a le Aposetolo, o mea uma lava tou te faia, ia faia ma le loto, peiseai ua faia e le Alii, ae le o le tagata. Afai la e fai i le Alii, ae le o le tagata, auā ua outou iloa e maua e outou mai le Alii, o le taui po o le tofi lea, auā ua auauna outou i le Alii o Keriso. E ala la ona tatou faia mea uma, o le auaunaga mo le Atua. Aua tatou te faia se mea e viia ai le tagata. Fai se mea ia maualuga le viiga o le Atua, e faafoi le viiga i le Atua i mea ua tatou faia. Fai mai le faamatalaga a Efeso e 6, fuaiupu e 6, aua ne i faataga auauna, pei o e faafiafia i tagata, a ia faapei o e auauna a Keriso, o e faia le finagalo o le Atua ma le loto. Aua le faataga auauna, pei o e faafiafia i tagata. Soe, o tupu lena mea? Ioe. A lea e tupu. O le mea lena na ala ai ona apoapoai mai le aposetolo i le Ekalesia i Efeso, e i ai tagata e auauna e faafiafia i tagata. A lea ua fai mai le faamatalaga a le aposetolo Paulo, aua ne i faataga auauna pei o e faafiafia i tagata. Ae a? A ia faapei o e auauna ia Keriso, o e fai le finagalo o le Atua ma le loto. Fai ma le loto. So o se mea tatou te faia, fai ma le loto, ae aua le faataga faia. Faia mea uma ma le filiga, ma le auauna, ma le tatalo i le Atua. Fai ma le loto, ae aua le faia ona o tagata. E pei Ieremia e 48 ona fuaiupu e 10, ia faafanoina le na te faia le galuega a Ieova ma le faavaivai. Ia faafanoina le na te faia le galuega a Ieova ma le faavaivai. O lona uiga e le faia ma le loto le galuega a le Atua, ae te faia ma le faavaivai, e fano. Fano oe, fano au, fano i tatou pe afai tatou te faia le galuega a le Atua ma le loto vaivai. Iloa o le mea lea e numera muamua i le lisi o tagata e mu le afi, o tagata e loto vaivai. A o le manaoga o le Atua, faia ma le filiga, faia ma le loto le auaunaga mo le Atua, ae aua le faia ma le loto vaivai. O le autu o le feau, ia filiga ma ia malosi le loto e auauna i le Atua. O le autu o le feau, ia filiga ma ia malosi le loto e auauna i le Atua. O le a ou faia se tatou tatalo. Ieova e lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei, faaumaina le feau i lenei taeao, a o sauni atu lau fanau aua feau ma galuega o lenei aso. Ua matou mautinoa e le mafai ona matou faia o se mea pe a aunoa ma lau afio. Le Atua e, avea ia o lau upu ma lau feau, faamalosia ai o matou loto, matou te filifiliga ai e faia lou finagalo le Alii e, aua ma le loto vaivai, a ia o matou maua le agaga o le tatalo ia te oe, matou te maua ai le malosi lena. Le Alii e, faamanuia le faafofoga a lou atunuu, faamanuia le faafofoga lau galuega aoao le lalolagi atoa i lenei taeao, ia i ai au faamanuiaga ia te i matou. Avea ia lau upu, faamalosia ai pea i matou, e le gata o le aso ua lata mai te afio mai ai, a o galuega lelei uma lava matou te faia, a o matou i ai i lenei lalolagi e le tumau. Ia ua matou iloa e le o toe mamao lenei soifuaga. Ua lata tele mai lena aso ua uma ona e atofaina ma lena faamoemoega ua uma ona e saunia mo i matou i le lagi ma le ola e faavavau, ina ia i ai lau fanau. Faamolemole o a ni o matou leaga, o a ni o matou faaletonu, faamagalo mai. Faamagalo mai lau auauna pe afai ua le tonu le folafolaina o lau upu, ona o Iesu lo matou Alii Faaola ua ole ma valaau atu ai nei. Amene.